Sumra bum ginra kata COVID-19 ana zinli makawp maga ai lam hku nna, Sumra bum mare shang wa yang hkamja lam jep joi lu na matu, hkamja lam jep joi shagit galaw nga ai lam, ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Hkamja lam jep joi shagit hpe July shata 20 ya shani kaw na hpaw hpang wa ai re hte, jahpawt daw hkying 7 chyen AM aten kaw na shana de hkying 6 PM aten du hkra, shagit hpaw nna hkawm sa hkawm wa masha ni yawng hpe hkamja lam jep joi na re hte, nga mai aten gaw shagit pat nna sep kawp masha shalai ai lam n galaw na matu, hkyen lajang da ai re hpe mung na chye lu ai. Sumra bum ginra kata de COVID ana du shang wa na hpe hkrit tsang nga ai hte, hkawm sa hkrun lam masha ni hpe hkamja lam atsawm jen jep ya na matu ra sharawng nga ai lam, Sumra bum mare masha langai ya na zawn tsun ai. Anhte na ndai ginra de gaw, ya mare masha ni tsang ai gaw dai, du shang ai ni, ana tsang ai rai nga kaga, ndai mare kaw nga ai ni gaw kaga de, ndai hkawm yang gaw hpa n ra na re ngu ai rai timung, kaga kaw na du shang wa ai, sumsan manam zawn re ai ni hpe tsang ai dai majaw dai gaw, ya anhte shagit galaw da gaw, atsawm sha lu jep ya re jang gaw, manu na re ngu ai ni mung ni gaw anhte dai hku gaw nga ai hku rai nga. Ya ten du hkra gaw, ndai gaw, COVID ana de seng na, dai byin ai ma n nga ai, anhte mare kahtawng, anhte ndai kaw na masha ni gaw, dai majaw kaga kaw na du ai ni hpe sha tsang re na, dai hku sha naw re law, ya shaloi gaw. Shagit n hpaw shi ai aten hkawm sa hkrun lam masha ni hte ginra masha ni, magam gun masha ni gaw stay home shi ya rawng ra ai hte, hkamja lam shagit hpaw nna hkamja lam jep joi sa wa ai hta, lu wa ai mahtai hta hkan nna, COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti kaw nna masat da ai tara hte maren hkan sa ra na re lam chye lu ai.